Oras madihita di maluguto na kadongan. Kujaha mamuse dihita buhal partodion nani guriton ni opui oporus Dr. Justin Siobing nahinan di dok sonon. Dope hahurang aku. Sada nama nahurang diho Aisyada do narikot. Didok di Matius 10 20, Lukas 10 ayat 22 do 10 ayat 22. Molo naing martohap iba di Tuhan Yesus ikon jolo loason iba na marhobas di iba. Dohot manomoe iba hudul iba dilabungna pai ma tumangihon hatana. Son na binahen ni si Maria. Jadi daputan gogo ma ibana sian ibana. Gabe tarbahin iba mangului ibana. Asa ikon ibana sadiri jolo gabe si panganon ditodin iba. Asa tarbahin iba muse mana moe ibana. Ikon jolo maruli asiasi rohani iba sian hagugo nai. Asa tarbahin iba huhut mangalehon tuna asing. Jala tarbahin mangula atik pe marhagalea dope. Alai tahe dada marhite sian ulaon manang ala adong nanilehon tuna asing mabahelam tanak habadion niba. Tung ikon marhite sian haporsiaon dohot marhite sian nama jalo asinirohado. Ainang marhite sian haporsiaon nagali dope terjakon iba do Kristusi. Ima si sada apala narikoti. Amen.